السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذه الحصة واللي غنقدم فيها التمرين السابع في موريز. التمرين كيقول واللي هو متعلق بلا جيستيون دي لوجمون dans une agence immobilière. Une agence se localise de maisons, de location plutôt, de maisons et d'appartements désire gérer sa liste de logements. Elle voudrait en effet connaître l'implantation de chaque logement, nom de la commune et du quartier, ainsi que les personnes qui les occupent, les signataires, uniquement, les signataires du contrat bien sûr. Alors, le loyer dépend d'un logement, mais en fonction de son type, maison, studio, terrain, T2, etc. L'agence facturera toujours en plus du loyer la même somme forfaitaire à ses clients. Par exemple, le prix d'un studio sera toujours égal au prix du loyer plus 30 euros de chaque forfaitaire par mois. Pour chaque logement, on veut disposer également de l'adresse, de la superficie ainsi que du loyer. Quant aux individus qui occupent les logements, les signataires du contrat uniquement, on se contentera de leur nom, prénom, date de naissance et numéro de téléphone. Pour chaque commune, on désire connaître le nombre d'habitants ainsi que la distance séparant la commune de l'agence. Alors, on ne gérera pas l'historique de l'occupation des logements par les individus. On considère de plus qu'un individu ne peut être signataire que d'un seul contrat. Donc, relevez le modèle conceptuel de données, le modèle conceptuel et le modèle logique associé. من خلال هذه القراءة الأولى كيتضح لنا على أن الأمر كيتعلق بواحد لاجونس اللي كتكري الديور، وكاين اختلاف في هاد الديور، كاين لي استوديو، كاين لي ميزون، كاين لي تيران، كاين دي دو ايتترا، كاين انواع، وكتورينا شنو خصها من المعلومات اللي خصها على هاد الشيء وفين كتوجد. اذا هنا غنحاولوا نجبدوا لي زونتيتي ديالنا او في هاد القراءة الثانية. اذا اون اجونس كاينه اون سول اجونس، دونك ما يمكنش نجي تقول لي اون انتيتي سميتها اجونس، راه كاين اون اجونس، ما يمكنش نجيو ندير اجونس كوم انتيتي، ça n'a pas de sens. Donc une agence de location de maisons et d'appartements désire gérer sa liste de logements. Donc عندها logement اللي هو اما يمكن يكون maison، ممكن يكون studio، ممكن يكون appartement. donc اول حاجه عندنا هذه entité هي الأولى. إذن on voudrait en effet connaître l'implantation de chaque logement. donc chaque logement نعرفو. alors le nom de la commune، يعني كاين دي لوجمون مختلفين، كاين كل وحده فين كتسمينا كومون، اي الكارتي هنا كارتي كتوجد فيه. دونك عندنا بزاف لي كارتي وعندنا بزاف لي كومون، دونك في اللوجمون فين كاين هنا كومون هنا كارتي. alors ainsi que les personnes qui l'occupent. donc كاين des personnes، donc personnes ou bien ممكن نسميوهم des locataires ou bien des comment dirais-je, ou bien des individus. De toute façon, ce sont des gens qui occupent les appartements. Un loyer dépend d'un logement, donc le loyer donc dépend d'un logement, mais en fonction de son type, maison, studio, etc. L'agence facturera toujours, en plus du loyer, la même somme forfaitaire à ses clients. Par exemple, le prix d'un studio sera toujours du loyer plus 30 euros. Donc pour chaque logement, on veut disposer également de l'adresse. donc on a les attributs, surface, du loyer. Quand aux individus qu'on occupe، donc ممكن هاد l'individu هما ممكن هي اللي كيتعبروا لنا في personne، donc ممكن نقولوا c'est la même chose qui occupe les logements. donc on se comptera de leur nom. donc c'est le nom dialo, le prénom, date de naissance, numéro de téléphone.
Donc pour chaque commune, on disait donc pour la commune, on disait le nombre des habitants, la distance séparant l'agence مع هذيك. Donc هنا تتضح لنا على انه كاين دي كاين لوجمون، كاين كارتي، كاين بيرسون ou bien des individus وكذلك كاين تيب دو لوجمون pour chaque logement. Donc كاين pour chaque logement donc les types de logements donc إن نوع من les logements اللي تحت لنا هذا comme des entités des comment dirais-je هما les entités ديالنا. donc كاين عندنا 6 ديال اولا 5 ديال لي زونتيتي. عندنا الاولى واحد زوج ثلاثة أربعة اي 5 pour le type ديال ديال لو تيب دو لوجمون. اذا نشوفوا التمرين والتصحيح ديال هذا التمرين وديك الساعه نزيدوا توضيحات اخرى. اذا هنا كيف ما سبق لي وشرط l'unité géographique retenue pour la gestion des logements et le quartier et non on considère la voilà هنا كيقول لك هذاك on ne s'intéresse qu'aux signataires زعما les personnes locataires ماشي الناس اللي الناس دونك السيد اللي سنا الكونطرا ماشي السيد اللي ساكن ولا شي حاجه. دونك les logements inoccupés font également partie de la gestion. دونك حتى لي لوجمون اللي بطبيعه الحال ما مكريينش ليبر حتى هما خصنا نعمروا المعلومات من طبيعه الحال ديال لوجيك. ليستوار دي زوكوباسيون ليستوريك زعما شكون الناس اللي دازوا من داك المحل ما كيهمش. دونك هادو كانوا واضحين من خلال النص. اذا هنا لي زونتيتي كاين عندنا كومون وكاين انديفيديو ولا لي جون اللي داروا سنا ولا كونطرا. اذا لوجمون اي كارتيer اي تيب دو لوجمون. اذا هنا donc هنا pour la commune خصنا l'idée de commune, nom de commune et distance de l'agence et nombre d'habitations. هادو هما المعلومات اللي كان سبق لنا وشناهم في النص واللي من خلالهم يمكن لنا نعرفوا la commune les attributs de la commune. اذا pour les individus كاين numéro d'identification, nom, prénom, date de naissance, numéro de téléphone et numéro de téléphone. Pour le logement, numéro de logement, le NO, donc je sais pas, voilà nom numéro de artificiel et NO le numéro del logement, la rue, surface, loyer. Pour la quartier, idée de quartier et les billets de quartier. Et pour le type, donc classification des logements, wesh T1 ou le T2, donc qu'on fait donc type de logement, qui est un type de logement et charge forfaitaire. donc يبين لك هنا هنا بالنسبه لهذا كيعطيك هنا توضيح كومونتير تيقول لك ان لا كلاسيفيكاسيون واش سي ستوديو باش نحددوا لو تيب ديال هذاك لو لوجمون. اذا لو ام سي دي هو على الشكل التالي. دونك عندنا logement, individu, quartier, commune, type de logement et correspondre donc plutôt logement. donc هذه association. et là تنقول لك un individu donc عنده il peut louer une seule logement et un logement et voilà un logement peut être loué voilà par une personne peut louer plusieurs donc occupe. Et pour appartenir donc logement et quartier dans un quartier voilà appartient donc un logement appartient à un quartier et dans un quartier on peut trouver plusieurs logements. donc un logement correspond à un type et dans un type on peut trouver plusieurs logements. Et pour la commune, dans une commune on peut trouver plusieurs quartiers et un quartier se situe dans une commune. voilà هذه la cardinalité. كيف ما كنلاحظوا هنا ما كاينش عندنا la cardinalité plusieurs اللي كتحول لنا une relation au niveau du MLD. هذا الاقتراح ديال الام سي دي ونشوفوا دابا مع لو ام ال دي. دونك غنلقاو عندنا لا ريلاسيون انديفيدو لوجمون تيب دو لوجمون كومون اي كارتيer. ما غنلقاوش حاجه واحده اخرى زايده لاننا ما كاينش علاقات بلوزيور. وكذلك بالنسبه للنيميرو دو لوجمون غنلقاو في الانديفيدو. دونك اللي حداها بلوزيور هي اللي كيكون تتمشي اللي حداها واحد كتحط فيها ليدونتيفيون كيف ما هنا غنشوفوا. اذا هنا كيف ما قلت لكم الانديفيدو لوجمون ها هو جا نيميرو دو لوجمون. دونك تنقولوا يعني هذه ال ديبون دو سيلا الفلاش كيكون هنا وهذه ال ديبون سيلا وهذه ال ديبون سيلا. دونك هذه لا كلي ديالها هنا. دونك كل وحده كتبع دونك لا كلي ديال هذه elle est là. دونك ديال هذه فوالا
تلفت. دونك لانديفيدو دونك الكلي ديال هادي راه فوالا كلي هنا كتنتمي لهنا. دونك سي اون هنا واحد لا كلي اترونجير ديال هادي. دونك هنا كاين واحد لا كلي اترونجير ديال هادي ايتترا. دونك اللي حداها ان هي اللي كتمشي للوحده اللي حداها واحد وكتدخل عندها في لي كلي ديالها. دونك ان انديفيدو بولوي بليزيور لوجمون. دونك هذاك لو نيميرو دو لوجمون اللي كاري هاد السيد هذا راه كنديروه هنا باش كنحيدو هاد الانديفيدو راه كاري هاد فوالا كاري هاد لو لوجمون. هكذا كنوصل للنهايه ديال هاد الحلقه مع لي كاردينيات شويه كيدوخوا. فغير ركزوا شويه راه الامور واضحه. وحتى من كتجي لا براتيك ومن كتبغي دير اون باز دوني كتبين لك على كنتي غلط. شحال من مره صايبت لو موديل لو ريلاسيونيل وبديت كنخدم في لو فيزيك في ان سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني باغ اكزومبل لاكسيس لوراكل سكيل سيرفر ايتترا. من كتجي تبدا تخدم فيه وكتبدا تحلل مع راسك كتلقى راسك راك غلط وممكن كدير تعديلات. ولكن غير كزوار الامور واضحه. كنشكركم على حسن التتبع. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو افيك وزامي باش تعمل فائده. فالدال على الخير كفاعله. الاجر اللي كندي انا غتديه انت الا ديفوزيتي داك الفيديو ولا داك الفيديو ديفوزا صاحبك. دونك انت غدير الاجر ديال صاحبك وديال هذوك الناس اللي شافوه من خلال لا ديفوزيون ديال صاحبك. اذا شكرا على حسن وطيب المتابعه والى فرصه قادمه باذن الله. السلام عليكم.